Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Дурбур ӵукнаен. Матэкто тулыс-бусы ужъёс туэ гуртоослы 500 миллионлэсь ятыр коньдонэн юрттэт сётыны чакламын. Кидысъёс шаерамы тырмыт дасямын, ӟечлыксыя 90 процентозь вуттэмын. Гурт возёсъёслэн соосты басьтыны яке воштыны дырзы вань на. Тулыс-бусы ужъёсты ортчытонлы кунлэсь коньдонэн юрттэт шӧдскымон тросгес луоз. Нырысьсэ элькунмы федерациысь йӧллы коньдон басьтоз. Азьвыл ми асьме бюджетысь гинэ юрттӥськом вал асьме гуртоослы тани та направления, туэ басьтомы федерациысь, со асьме бюджетъя 468 миллион ке, 463 миллион вуоз федерациысь. Со сяна туэ нырысетӥ ар юрттэт лыктоз федерациысь но, асьме бюджетысь но одӥг гектарлы. Тани та направления ми басьтомы кык бюджетысь 280 миллион котыр. 1200 манет санаториын шутэтскем понна. Сомында гинэ уксё тыро Эгра ёросысь «Зуринский» агрокомплексын ужасьёс профилакториын шутэтскемзы понна. Мукет люкетсэ тыре гурт возёс. Вера Волкова возёсын 24 ар тырше ни. Та ӧнерчитэк возёс китэк-пыдтэк кадь луысал. Бадӟым стажен ветеринар одӥгез тужгес но кулэ луись специалист. Тани та дыре но котькуд кунянэз эскероно. Вуись тулыс висёнъёс медам вае. Кышномурт кемалась ӧвӧл профилакториысь бертӥз, шутэтскизы быдэс ёзэн возёсысь вань ветеринаръёс. Путёвка сётӥзы но мынӥмы. Шутэтскеммы потӥз. Обстановка домашняя, всё ведь воштоно со, ужез но всё время одӥг кадь акыльтэ ук. Акыльтэм гинэ луысал ке, жадёно на. Возёс бадӟым, пудо котырын берганэз ӧжыт ӧвӧл. Нош ӵектон семья бюджетлы ыштон уг вайы. Ужасьёс путёвка дунлэсь 10 процентсэ гинэ тыро. Можно шуыны, бесплатный путёвка сётэ колхоз милем. Со туж юн пичи, туж умой со милем колхозниклы. 10 процент со, ну, неощутимо. Озьы ке ляллясалзы ке, наверно, тросэз ветлысалзы. Туэ гинэ возёсысь 14 мурт профилакториын шутэтскиз, ортчем арен ӵошатыса тросгес. Туэ ёрос но юрттӥськиз на. Субсидия сётӥз управление, 4000 рублей на каждого рабочего. Куать адями ветлӥз, и тямыс адями ветлӥз милям туэ январь-февраль за счёт хозяйства. Кылем арын милям санаторно-курортное лечениез бюджет юрттэмъя ветлӥзы 50 адями шутэтскыны. Конечно, 100 процент сётыны коньдон уг лу путёвкаез басьтыны, мена. Милям мынэ так называемое софинансирование. Вот, 4000 манет сётэ бюджет. Путёвка сылэ ке 10 000, допустим, 4000-сэ сётэ бюджет, а 6000-сэ яке сётэ хозяйство, яке сётэ ачиз. Туэ санаториосын шутэтскыны быгатӥсь муртъёс шаерамы тросгес луыны кулэ. Нимысьтыз коньдон висъяны чакламын на элькун бюджетысь но. В этом году мы закладываем первые 5 миллионов рублей и начинаем оздоравливать наших работников АПК. И уже следующим этапом, в следующем году мы будем предлагать президенту нашей республики уже взять конкретно бюджетников, те, которые работают в бюджетной сфере, и начать их оздоровление. Коньдон висъяськоз шаерысь гинэ санаторий-профилакториосын эмъяськыны, пусйиз Светлана Кривилёва. Со чик но урод ӧвӧл, шуо «Зуринский» агрокомплексын тыршись кышномуртъёс. Дуно но ӧвӧл, эмъяськонниослэн ӟечлыксы но вылӥын. Уго Алевтина Агафонова но Вера Волкова профилакториын шутэтскемзэс но эмъяськемзэс али ке но тодазы ваё. Кышномуртъёс уг вато, матысь дыре путёвка ӵектӥзы ке, одно ик шутэтскыны мынозы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Миым мукет кунъёсы вузан-басьтон ужъёс 700 миллион доллар тыр бергатэмын. Валля арын сярысь со ог 20 процентлы тросгес. Шаерысьтымы 280 сюрс тонна вузъёс кун сьӧры поттэмын, ваемын 34 сюрс тонна. Асьмеос тросгес вузаськом химипромышленность, пешал тӥрлык, машина поттон ёзъёс но пӧртэм корт. Обороная кун заказъёсты быдэсъясь предприятиослы 250 миллион манет сётэмын. Та юрттэт элькун бюджетысь висъямын. Уксё кутӥськоз промышленной вузъёсты поттонэз йылэтыны но вылӥ технологиен ужез азинтыны. Ватсалом на, шаерлэсь экономиказэ 2025-тӥ арозь азинтонъя стратегиын пусъемын, Удмуртия вылӥ технологиен вузъёссэ Россия но дунне рыноке поттыны кулэ шуыса. Таӵе ӵектосэз быдэсъян вылысь элькун кивалтэт Роспатент службаен тупанкыл гожтӥз. Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс дасясько премьералы. «Маскара учыръёс» выль спектакль дасямын Александр Вампиловлэн пьесаезъя. Егит режиссёрлэн Юрий Ерошкинлэн та луэ удмурт кылын нырысетӥ бадӟым ужез. Театре вуылӥз Вероника Ваулина. Администратор туж жаля, шуэ. Музъемез йыбыртъя, музъемез йыръя. И пыронытэ уг шедьты. Я, асьме кадь, асьме сямен кутско. Кадим Галихановлэн, Удмурт Элькунысь дано артистлэн, героез юмоке шедиз. Кин со сыӵе Метран Паш? Та юанлы со валэктон утчаны тырше «Маскара учыръёс» пьесаын. Кадим Галиханов кунокуалэсь администраторзэ шудэ. Героезлэн сямыз кышкась. Ну, мон начальник, гостиницаын администратор луыса ужасько. Вот со бордын пьесалэн замыселэз, что тани кыӵе ке кыллэсь асьмеос кышкаськом, шуом уга. Ну, адями вань улонзэ кышкаса улэ. «Маскара учыръёс» пьеса кык люкетлэсь. Пьесалэн режиссёрез Юрий Ерошкин. Та луэ солэн нырысетӥ бадӟым ужез. Секытэз вал жанрез анекдоты. Кызьы со анекдоты? Со и должен луыны серем но, но отын ик серемез но ӧвӧл кадь. Со тани адямиослэн шекъёсыз, ас вылад понӥськод ке, блин, а со серем но ӧвӧл ук. Хотя учкиськод кадь, лыдӟиськод та пьесаез. Сыӵе тунсыко, тумошо учыръёс. Оглом мылкыдэз ӝутӥсь но одӥг ласянь малпаськытӥсь пьеса, верало артистъёс. Александр Вампиловлэсь ужзэ удмурт кылэ берыктӥз Александр Баймурзин. Авторлэсь ведь малпанъёссэ удмурт кылэ берыктыку озьы ик кельтыны кулэ, тыршоно, соос мед кылёзы шуыса. Ну, быгатӥ-а, мон али шугъяськисько вераны, сое улон но возьматоз ини, спектакльёс, учкисьёс учкозы кызьыгес мар. Ял карисько, адӟиськоды, асьтэос кыллисько тани. «Маскара учыръёс» спектаклез мылкыд карисьёс адӟыны быгатозы ини матысь нуналъёсы, 21-тӥ но 22-тӥ южтолэзе. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош кӧснуналэ удмурт учкись-кылзӥсез мукет тунсыко ужрад вите. Удмурт филармониын «Чакара» нимо фольклор фестиваль ортчоз. Ужрадэ пыриськозы пӧртэм улосъёсысь удмурт коллективъёс. Фестиваль арысь аре паськыта. Азьвыл аръёсы отчы Кам сьӧр удмуртъёс гинэ пырисько ке вал, табере вань удмуртъёс огазе люкасько. Фестиваль азе пуктэм ужпумъёс вылесь ӧвӧл. Со удмуртъёсты люкан, ог-огмылэсь аспӧртэмлыкъёсмес, чеберлыкмес дунъян-валан но азьланяз огкылысь улон. Нош «Чакара» огазеясез. Чакара со гурезьлэн нимыз. И со гурезь вылэ тулыса, вань удмуртъёс ваче кие кутӥськыса, со быдӟа кужым сётыса, огмылы. И сыӵе, кызьы шуод ай, Инмарлы матэгес кариськыса, чылкыт сюлмын но чылкыт кужымен ужаны, улыны азьлапал нуналъёсын, аръёсын, и пиналъёсмылэн но пиналъёсмылы сыӵе кужым сётыса кельтыны быгатом шуыса. Тӥни ваньмыз. Ӝытазе иворъёсмы эфире потозы 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.